M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndi chimwemwe tikulandireni abale nonse kulikonse kumene mukutsatira program iyi ya lero pa 11 October 2024 Lachisanu, pamene tikufuna kusinkhasinkha za mawu amene Mulungu atipasa. Mawu oyamba akuchokera MKALATA ya PAULO Woyera kwa AGALATIYA mutu wa 3 ndime ya 7 mpaka 14. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Miss Anne Mbalule kuchokera ku Don Bosco Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga woyera ukuchokera pa Luka mutu wa 11 ndime ya 14 mpaka 36. Amene akutiwerengera mawu a Uthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father James Balala kuchokera ku Streams in the Desert Spirit and Spirituality and Retreat Center mu Diocese ya Dedza. Mawu a kalata ya Paulo Woyera kwa Agalatiya. Muzindikire tsono kuti ndi anthu amene amakhulupirira omwe ali ana enieni a Abrahamu. Koma Malembo adaoneratu kuti anthu a mitundu ina pakukhulupirira Mulungu adzawaona kuti ngolungama pamaso pake. N'chifukwa chake Malembo adawuziratu Abrahamu Uthenga Wabwinowu wakuti, mwa iwe Mulungu adzadalitsa anthu a mitundu yonse. Abrahamu anakhulupirira, ndipo Mulungu adamudalitsa. Motero pamodzi ndi Abrahamuyo Mulungu amadalitsanso onse okhulupirira. Onse amene amadalira ntchito za malamulo ndi otembereredwa. Paja Malembo akuti, ndi otembereredwa aliyense amene satsata zonse zolembedwa m'buku la malamulo. Komatu nchodziwikiratu kuti palibe munthu amene angapezeke kuti ngolungama pamaso pa Mulungu pakuchita ntchito zolamulidwa ndi malamulo. Paja Malembo akuti, munthu amene ali wolungama pamaso pa Mulungu pakukhulupirira adzakhaladi ndi moyo. Koma malamulo akusiyana ndi chikhulupiriro. Chifukwa Malembo akuti, munthu amene amachita zonse zolamulidwa ndi malamulo adzakhala ndi moyo pakutero. Khristu adatiwombola ku temberero la malamulo pakusanduka wotembereredwa m'malo mwathu. Paja Malembo akuti, ndi wotembereredwa aliyense opachikidwa pa mtengo. Khristu adachita zimenezi kuti dalitso limene Mulungu adalonjeza Abrahamu lipatsidwe kwa anthu a mitundu yonse kudzera mwa Khristu Yesu, ndipo kuti pakukhulupirira tilandire Mzimu Woyera amene Mulungu adatilonjeza. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Uthenga woyera monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Tsiku lina Yesu ankatulusa mzimu woyipa wolesa munthu kulankhula. Mzimuwo utatuluka, munthu amene anali wosalankhulayo adayamba kulankhula, mwakuti anthu ambirimbiri amene anali pomwepo adazizwa kwa basi. Koma ena mwa iwo adati, mphamvu zimene iyeyu amatulusira mizimu yoyipazi nzochokera kwa Belezebulu, mkulu wa mizimu yoyipayo. Enanso pofuna kumuyesa adampempha kuti awaonese chizindikiro chozizwitsa chochokera kumwamba. Koma Yesu adadziwa maganizo awo, motero adawawuza kuti anthu amu ufumu uliwonse akayamba kuwukirana, ufumuwo kutha kwake nkomweko. Ndipo m'banja akayamba kukangana, banjalo limapasuka. Tsono ngati amu ufumu wa Satana ayamba kuwukirana, Satanayo ufumu wake ungalimbe bwanji?
Paja inu mukuti ine ndimatulusa mizimu yoyipa ndi mphamvu za Beelzebulu. Ngati ineyo ndimatulusa mizimu yoyipa ndi mphamvu za Beelzebulu, nanga ophunzira anu amatulusa ndi mphamvu za yani? N'chifukwa chake ophunzira anu omwewo ndi amene azakuweruzani kuti ndinu olakwa. Koma ngati ine ndimatulusa mizimu yoyipa ndi mphamvu za Mulungu, ndiye kuti Mulungu wayamba kukhazikitsa ufumu wake pakati panu. Munthu wamphamvu akamalonda nyumba yake ali ndi zida za nkhondo, katundu wake amakhala pabwino. Koma pakabwera wina wamphamvu zoposa namgonjetsa, amalanda zida zimene ankazidalirazo, nkugawagawa katundu amene walandayo. Munthu osavomerezana ndi ine ndiye kuti ngotsutsana nane, ndipo osandithandiza kusonkhanitsa ndiye kuti ameneyo ngomwaza. Mzimu woyipa ukatuluka mwa munthu umakayendayenda ku malo opanda madzi, kufunafuna malo opumulirako, ndipo ukapanda kuwapeza umati ndibwerera ku nyumba kwanga komwe ndidatuluka kuja. Tsono ukafika umapeza mnyumba muja muli mosesasesa ndi mokonza bwino. Pamenepo umakatenga mizimu ina isanu ndi iwiri yoyipa kuposa iwowo. Kenaka yonseyo imalowa nkukhazikika momwemo. Choncho mkhalidwe wotsiriza wa munthu uja umayipa kuposa mkhalidwe wake woyamba. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Pali zinthu ziwiri zimene ndimafuna kuti tigawane kuchokera mu Uthenga Woyera wa lero. Chinthu choyamba nchonena kuti timayenera kudziwa kuti pamene anthu ena akuoneka kuti tikuwaposa, amalezera ndi ukali. Tikakhala kuti tikutsutsana mwachitsanzo pa zinthu zosiyanasiyana, tiyelekeze kuti anthu akutsutsana ku nkhani zokhuzana ndi ndale. Ndiye ena azinena kuti ayi chipani chabwino ndi chakuti, chipani chabwino. Ena aziti ayi chipani chabwino koma chakuti. Ena azinena kuti ayi mtsogoleri wabwino akhoza kukhala wakuti. Ena aziti ayi aliyense akukokera kwake. Tikakhala kuti tikutsutsana zinthu zimenezo, ndipo wina akuoneka kuti umboni, mafacts amene ali nawo akuperewera, ndipo akuoneka kuti akugonja, akuluza argument. Amene akuluza aja nthawi zambiri amatha kuyamba kupsa mtima. Ndi muzaona kuti anthu mumakamba nkhani za ndale zachoka kumene kuja wina wazolowesa ku sukulu. Anena kuti tikamanena kuti muzipita ku sukulu timanenera zimenezi. Sizi mukuganiza ngati nkhuku. Nkhani inali ya ndale, koma chifukwa chokuti akupsa mtima pang'ono-pang'ono, chifukwa choti mukumugonjetsa mu msuso umene ulipo, munthu akhoza kulankhula zinthu zosagwirizana ndi zimene mumakambirana. Ena amatha kumakambirana za mpira, timu yabwino ndi yakuti, kuno ku Malawi kunja timu yabwino ndi yakuti, wosewera wabwino ndi wakuti. Anthu amatsutsana mpaka kufika size yopsesana mtima, ena mpaka kufika size yomenyana. Ena amatha kuzilowesa ku mitundu. Tikamanena kuti mtundu wakuti anthu ake simmaganiza bwino. Vuto lokhala lomwe ndi limenelo. Vuto lokhala asena ndi limenelo. Paja ndinu atumbuka eti. Zikugwirizana bwanji za mpira ndi kukhala mulomwe kapena kukhala mtumbuka kapena kukhala ngoni kapena kukhala mchewa. Amakhala kuti munthuyo akuluza argument. Zimenezo ndi zimene zinawachitikiranso Ambuye Yesu mu Uthenga Woyera wa lero. Anthu amene amaona kuti akuyesesa kuti afuna kupikisana ndi Ambuye Yesu, muona kuti chifukwa chokuti amalephera, Ambuye Yesu samapikisana ndi munthu, amangopanga zimene iwo anabwerera. Zija anakamba pa YOHANE mutu wa 10 ndime ya 10 kuti anabwera kuti nkhosa zawo zikhale ndi moyo, ndipo moyo wake wochuluka. Ndipo akaona anthu akusautsidwa ndi matenda osiyanasiyana, Ambuye Yesu zimawawawo, ndipo amachitapo kanthu kuti odwalayo achiritsidwe. Akaona munthu ali ndi mzimu woyipa, amamuthandiza mzimu woyipa umusiye. Akaona anthu ali ndi njala, amatha kuwadyetsa. Ndipo zimenezo amene amaona kuti Ambuye Yesu akuwaposa, anayamba kumalankhula zoyipa zawo. Ena amawanyozesa mosiyanasiyana. Ndizi lero akunena kuti pamene Ambuye Yesu achita chinthu chozizwisa, ena akukondwera. Ena akunena kuti musamuchemerere, amagwirisa ntchito mzimu woyipa kumachosa ziwanda. Kuli ngati kuanena Ambuye Yesu kuti ndi asatanic.
akugwiritsa ntchito mphamvu za ku midima kuchotsa mizimu yoyipa. Mukuona kuti pamenepo pali vuto. Ndanena kuti zimenezi pakati pathu zimachitika. Malo aliwonse pamene pasonkhana anthu zimakhalapo. Muzapeza kuti pali anthu ambiri amene timawagwetsa mphwayi, amene timatha kuwafowokesa ndi kubwerera mbuyo. Anthu amene amazipereka ku mpingo, kuti amagwiritsa ntchito mphamvu zawo, nthawi yawo, mwina pena ndi chuma chawo kumatumikira. Kumaoneka kuti munthu uyu ndi akuzipereka, akumapezeka pa church, kaya kuli project, kaya kutani, akukhala pamene paja kuti zinthu ziyende. Si zakwawo, ndi za pa church, ndi za pa parish, ndi za Mulungu. Ena akayamikira, ayiboza. Aujeni amayifera, kuyankhula kwake anthu amayankhula. Aujeni amayifera. Ndiponso tikanakhala ndi anthu ngati awa 10, parish yathu idapita patsogolo. Muzamva anthu ena akunena kuti muona ngati ndi ulere, mbuzi imadya pamene ayimangirira. Kuti munthu mzanu mujamuyamba kumuona ngati mbuzi. Koma mwini wakeyo samaziona ngati mbuzi kuti wamangiriridwapo. Mumva ngati mbuzi ndi inuyo. Ndiye nthawi zina kumakhala kuti tikupanga project kuti mwina ukanakhala ifeyo, kapena ife nthawi imene tinalipo tinkapanga zimenezo. Ndinena kuti kulankhula kumeneko kumawapangisa anthu akufuna kwabwino kuti abwerere mbuyo. Alipo anthu ambiri amene amatha kungozisiya kuti ndi bwino ndizingobwera kutchalichi ndizizapemphera la Mulungu, ndikamaliza ndizipita ku nyumba, chifukwa choti anthu akuwalankhulira zinthu zoyipa zimene iwo sachita. Akuwalankhulira zoyipa osati kuti ndizoona, koma kuti asokoneze iwo amene akuwayamikira, kuti aliyense ayambe kuwaona mmene iwo amawaonera. Koma muona kuti Ambuye Yesu ngakhale anthu anawalankhulira zoyipa sanafowoke, anapitirizabe kumachita zabwino. Zimene zikutiphunzitsa kuti anthu ngati nkuyankhula zoyipa zathu aziyankhula. Ndi bwino kumawasiya anthu aziyankhula zimene akhoza kuyankhula. Bola inake ife tikuziwa zokuti zimene tikuchitazi tikuchitira Mulungu wathu. Ndikuchita izi kuti ufumu wa Mulungu upitirire kukhazikika. Ndikuchita izi kuti mpingo wanga usafe ine ndakali ndi moyo Mulungu atandipasa kuthekera. Ngati tiziwa zoti tikuchita zimene tikuchitazo chifukwa choti tifuna zina la Mulungu lipitirire kutamandika, osalola kuti anthu atikokere mbuyo, anthu atigwetse ulesi, anthu atibwezerese. Chifukwa otero mukayikapo kuti ayendese zinthu samatha kuyendesa. Pale anthu ena amachita bwino moyo wawo nthawi zonse akamakhala mbali yosusa, akakhala mbali imene akuyenera kuti azipanga criticize. Mukauza kuti bwerani khalanipo ninuyo, awononga zinthu kwambiri kuposa mmene ena amachitira. China chimene ndimafuna ndigawane nanu ndi khalidwe lopempha chaulere cha Mulungu pamene tapempha Mulungu kuti atithandize china chake chimene chimativuta m'moyo mwathu. Ambuye Yesu akukamba mu Uthenga Woyera kuti munthu amene amachita zoyipa akazireka, mizimu yoyipa ndikuchoka mwa iye, nkupita kukayendayenda. Ngati mizimu ija siyipeza malo kwina kuti ikhale, imakumbukira kwawo. Kuti ngati unali ndi khalidwe loyipa walisiya, ndiye sunapeze china chabwino choti uzichita, choti upange substitute ndi zimene unkachita zija. Ngati susamala umapanga relapse, umabwereranso kuzimene ndipo zimene umachita tsopano akuti zimakhala zoyipa zoopsa kuposa zimene unkachita kale. Ndi chifukwa chake munthu ukazipanga examine ndi kuona kuti ndili ndi vuto lakuti ndikuyamba kulisintha, usalole kuti ubwererenso mwakale. Chifukwa ukabwerera ukadusa pamene unaliwe paja. Pachina chilichonsecho ngati tapanga decision yokuti no, we are determined to go forward, tikhale ndi determination yathu, osayang'ananso mbuyo. Chifukwa ukamayang'ana mbuyo, mukamayang'ana mbali kaya ufuna kuyang'ana mbuyo, kumbukirani kuti oyang'ana mbuyo anasanduka nazo chulu cha mchere. Ndipo amanena kuti diso loyang'ana mbali limakumana ndi nyerere. Pamene wanyamuka wapanga chisankho choti moyo wanga ndikufuna ndiuyendese motere, uyendese choncho upite chitsogolo ndi chithandizo cha Mulungu. Chifukwa ukangopunthwanso sizikhalanso monga mwakale, zinthu zimayipirayipira. Mulungu azitithandiza tonsefe. Ambuye akhale nanu.